La auscultación es un método que se utiliza para poder escuchar los sonidos del cuerpo durante un examen físico mediante un fonendoscopio. Hoy explicaremos cómo auscultar pulmones, corazón y abdomen. El paciente debe estar sentado en la camilla, con el tórax desnudo para evitar el roce de la ropa con el fonendoscopio que pueda generar ruidos externos. Brazos colgando con manos sobre las rodillas y el médico debe ubicarse al lado derecho del paciente. Recordemos que se debe revisar que el fonendo se encuentre abierto y transmita sonido según el área de auscultación para el cual se requiera. El diafragma se utiliza principalmente para los pulmones, mientras que la campana se usa más para aislar los sonidos cardíacos como soplos. En la auscultación pulmonar hay 3 ruidos respiratorios normales. Los primeros son los ruidos traqueales. Encima de la tráquea se escucha constante tanto inspiración como expiración a igual intensidad. La auscultación se debe hacer simétricamente y siguiendo un orden en forma de escalera para poder comparar ambos pulmones, tanto por delante como por detrás. Los segundos ruidos son los broncovesiculares. Son un intermedio entre los traqueales y vesiculares y se escuchan en los hilios pulmonares. Se escuchan bien en la inspiración y un poco disminuido en la expiración, pero no tan bien como los ruidos traqueales. El tercer ruido es el murmullo vesicular, ruido característico donde la inspiración se escucha perfectamente, pero la expiración solamente se escucha al principio. Auscultación de la voz. Se le pide al paciente que diga 33 y se ausculta la región posterior y anterior y se compara un lado con el otro. El ruido no debe escuchar claro. Si este suena, es porque hay una alteración en el pulmón. La utilidad de este examen es determinar si existe alteraciones en la composición pulmonar. Normalmente el pulmón, al estar lleno de aire, no es un buen transmisor de la voz. Por ende, la voz no se escucha clara. Pero en caso de haber presencia de masas o estructuras sólidas, la voz podrá transitar por el pulmón con mayor intensidad. Es decir, si la escucho clara, debe ser que hay algo transmitiendo el sonido, como una masa. Señor Frank, por favor diga 33. 33. De nuevo. 33. Otra vez. 33. Otra vez. 33. Una vez más. 33. Otra vez. 33. Otra vez. 33. Otra vez. 33. Ahora continuaremos con los ruidos pulmonares anormales. Iniciaremos con las crepitaciones finas o estertores finos. Este es el sonido que generan las pequeñas vías aéreas colapsadas que se abren. A continuación escucharemos los estertores gruesos. Este sonido se debe a secreciones o líquido dentro de la vía aérea. Para continuar tenemos las sibilancias. Este sonido se presenta por vibración de vía aérea estrecha. El roncus, como pueden escuchar, es similar a las sibilancias, pero existe asociado a secreciones o líquido. A continuación escucharemos el sonido del estridor. Este se produce por estrechamiento de vía aérea superior. Para continuar tenemos el sonido del roce pleural. Este se da por el roce de las superficies pleurales. Para terminar tenemos el sonido del squeak. Una sibilancia corta precedida de una crepitación observada en enfermedades intersticiales pulmonares, neumonías, alergias. La auscultación cardíaca es el cuarto y último paso del examen físico cardiovascular. Para iniciar debemos tener en cuenta las recomendaciones anteriormente mencionadas en la introducción. La utilidad de la auscultación cardíaca es poder identificar los ruidos cardíacos normales y buscar una posible anormalidad en los mismos, para así dar un diagnóstico más certero. En primer lugar, debemos ubicar las áreas de auscultación cardíaca, que son, primero, aórtica.
Se encuentra en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal derecho. Pulmonar. Segundo espacio intercostal con línea paraesternal izquierda. Tricúspide. Quinto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda. Mitral. Quinto espacio intercostal con línea medioclavicular izquierda. Y por último, el accesorio, en el que se encuentra entre la pulmonar y la mitral. En estas áreas vamos a encontrar un primer ruido cardíaco que llamamos R1, el cual se produce por el cierre de las válvulas atrioventriculares. Es un de tono bajo, de larga duración y se percibe mejor en la región del ápex. Y un segundo ruido que llamamos R2, el cual se produce por el cierre de las válvulas semilunares. Tiene un tono agudo, es de breve duración y se percibe mejor en las áreas aórtica y pulmonar. En medio de R1 y R2 está la sístole y después de R2 sigue la diástole para iniciar de nuevo con un R. También existen alteraciones en las que se aumentan o disminuyen estos ruidos cardíacos. Cuando se aumenta el R1 puede ser una estenosis mitral, que se da por un aumento del gradiente transvalvular, y hay otras causas como la CIB, taquicardia o síndrome de preexcitación. Cuando se disminuye R1 pasa lo contrario, que es la insuficiencia mitral. Puede disminuir la intensidad del ruido. Los bloqueos atrioventriculares también lo pueden producir. También causas extrínsecas como el EPOC. Cuando se aumenta R2, la causa más frecuente es la hipertensión pulmonar. También la hipertensión sistémica, la coartación de la aorta, los aneurismas aórticos. Cuando se disminuye R2, está la insuficiencia aórtica severa, las bajas presiones diastólicas y las bajas presiones de la arteria pulmonar. Además, debemos tener en cuenta 3 parámetros iniciales que nos permiten realizar una buena técnica de auscultación. Primero, es importante tener en cuenta la intensidad y tono de ruidos cardíacos, los cuales se pueden ver modificados por 6 características. Primera, grosor y conductibilidad sonora de los tejidos interpuestos entre el corazón y el oído del médico. Segundo, velocidad con que se produce la tensión valvular. Tercero, la mayor o menor distancia entre el origen y el fonendoscopio. Cuarto, estado anatómico del aparato valvular. Quinto, interferencia de la contracción ventricular con la posición de las válvulas atrioventricular. Sexto, presencia de líquido en la cavidad pericárdica. Por último, tenemos el ritmo. En adultos la frecuencia normal que da el nodo sinusal está entre 60 a 100 latidos por minuto. En niños, entre menos edad, la frecuencia cardíaca es mayor. El corazón tiene un ritmo dado por 2 cierres valvulares en la parte superior y abajo, que nos generan un ruido de ruidos anormales. Uno de los ruidos anormales más frecuentes son los soplos, que se producen por un flujo turbulento de sangre. No todos los soplos cardíacos son por anormalidades. Por ejemplo, el ejercicio, el estrés, la fiebre, la anemia, el embarazo, el hipotiroidismo son ejemplos de soplos fisiológicos. Ya por otro lado, los soplos pueden ser producidos por 2 razones principales. Una estenosis, por ejemplo, que es cuando una válvula no se puede abrir del todo, entonces no deja pasar adecuadamente la sangre de una cavidad a otra, pero sí se cierra sin ningún problema. La otra es la insuficiencia, que es cuando la válvula no se puede cerrar bien, entonces se da un reflujo de la sangre por la presión, que es lo que da el soplo de regurgitación o de insuficiencia. Un soplo sistólico suena así. Mientras que uno diastólico suena así. Otro de los ruidos anormales que podemos encontrar son los desdoblamientos, que se dan por el cierre asincrónico de las válvulas. Se pueden dar en el primero y segundo ruido cardíaco. Se pueden dar normalmente durante la inspiración, que es un desdoblamiento fisiológico, pero es anormal en la expiración, que es un desdoblamiento paradójico. Puede darse por anormalidades en la conducción o por causas hemodinámicas. En este podemos encontrar 4 tipos. Primero,
tercer ruido cardíaco. Este es de tono bajo, breve duración, puede ser normal en niños y adolescentes. Es generado por la desaceleración súbita y anormal del flujo ventricular izquierdo en la fase de llenado rápido y significa que una sobrecarga diastólica o contractilidad miocárdica disminuida. Existe un tercer ruido, pero con taquicardia, llamado en galope. Luego encontramos un cuarto ruido cardíaco. Que es de tono agudo, breve duración, aumenta con la expiración, se puede dar más que todo en ancianos. Es generado por la contracción auricular y distensión telediastólica ventricular consiguiente. Y ya por último encontramos los chasquidos, que son la apertura de una válvula estenótica engrosada y ocurre después del segundo ruido. Y los clics pueden ser de eyección o de no eyección. Se dan en sístole, los de eyección pueden darse por estenosis aórtica o de la pulmonar y los de no eyección en el prolapso valvular mitral. Los chasquidos suenan así, mientras que un clic suena así. Auscultación abdominal. Esta es la segunda parte del examen físico de abdomen, después de la inspección y antes de la palpación y percusión. Esto debido a que se debe descartar la presencia de soplos que indiquen posibles aneurismas porque se corre el riesgo de lesionarlos. La auscultación abdominal tiene una utilidad un poco limitada. Tenemos tres utilidades. La primera es escuchar los borborigmos, ruidos hidroaéreos o el peristaltismo intestinal. Estos son producidos por el movimiento del intestino a medida que impulsan el alimento. Su frecuencia es variable, aproximadamente entre 5 y 35 ruidos por minuto, porque depende del momento en el que el paciente está haciendo su movimiento peristáltico. Estos ruidos primero se disminuyen cuando hay ilio, parálisis del intestino, obstrucción intestinal en fases tardías, y aumentan cuando hay presencia o cuadros gastroentéricos, diarrea, aumentos de gases, obstrucción intestinal en fases iniciales. La segunda utilidad es en soplos abdominales, especialmente cuando hay aneurismas. Se ausculta el epigastrio donde se ubica la aorta abdominal y posteriormente las arterias ilíacas, en las fosas derecha e izquierda respectivamente. Por último tenemos una utilidad que es la de en pacientes embarazadas para auscultar fetocardia. Así suena un peristaltismo normal. Así los sonidos hiperactivos, donde hay incremento de la actividad intestinal, y los sonidos hipoactivos o hipoperistalsis suena así. Muchas gracias por su tiempo. Eso fue todo por este video de auscultación pulmonar, cardíaca y abdominal.